Hello, nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Neeb, kuv yuav coj nej mus saib hais tias koj ua ib tug YouTube channel lawm es koj xav mus check seb koj puas tau laib qualify mus tso rau qhov uas meej nyiaj na yom, tau nyiaj hauv YouTube los no ces koj yuav mus saib li cas no na yom. Ces hnub no kuv yuav qhia peb na. Ces koj yuav tau mus hauv computer mus yom, rau qhov hauv xov tooj no ces nws muaj ntau qib me ntsis ces koj yuav laib siv computer thiaj yooj yim me ntsis na yom. Ces thaum koj qhib koj lub computer no muaj internet lawm ces koj mus ntawm koj qhov web browser li Meskas hais na yom. Ces kuv li ces yog lub Microsoft Edge no na, qhov no yog qhov koj mus search ub search no hauv internet na yom. Ces yog koj lub computer yeej muaj qhov YouTube no ces koj cia li taum qhov no xwb, tiam sis yog koj lub computer tsis tau muaj no ces koj mus ntaus tias YouTube, nej pom qhov tias youtube.com na yom, youtube.com ces koj mus taum qhov no na. Ces thaum koj los txog qhov no ces koj yuav nkag los rau qhov YouTube qhov home page na yom, qhov home page lawm. Ces koj pom tim qhuav nws sab xis tim no na yom, ces pom lub channel daim duab nyob ntawm no na, ok, ces koj mus taum ntawm qhov ntawm no. Ces koj los rau ntawm qhov thib peb no na yom, koj los suav saud los qhov thib peb tias YouTube Studio na yom, ces koj taum qhov YouTube Studio no. Ces thaum koj los txog ntawm YouTube Studio lawm ces koj mus saib tim no na yom, ces koj pom qhov daim duab nyob no koj swb los ces koj yuav pom qhov hauv qab no na, qhov hauv qab es koj pom tus dollar sign no na yom, koj pom tus nyiaj nyob no na. Koj saib kiag nws sau tias monetization ces koj nco lub cim ntawm no na yom. Ces koj mus taum kiag lub cim ntawm no na, ok. Ces koj mus taum li no no ces yog koj yog nyob rau lub teb chaws uas nim no koj qualify YouTube pub koj tso ad na yom, xws li Nplog teb los Thaib teb, Meskas teb tej no cov teb chaws uas lawv kam koj tso, koj qualify rau qhov YouTube Partner Program li lawv hais na yom, ces koj yuav pom qhov no na, ok. Koj yuav pom qhov no ces qhov no yog subscribers, ces koj yuav tsum muaj 1000 tus tib neeg subscriber mas koj thiaj qualify na, ok. Ces qhov no yog koj muaj me me ces tus pas no nws tig li no na yom. Ces qhov tom no no ces lawv sau tias public watch hours na yom, ces 4000 xuab moos require na, ok. Koj yuav tsum muaj 4000 xuab moos tib neeg saib kom puv nkaus qhov no, 1000 tus tib neeg subscribe rau koj qhov channel, ces koj thiaj li meej nyiaj na, koj thiaj qualify na yom. Ces ob tug ntsuab ntsuab no ces lawv tsuas yog hais tias koj everything safe na yom, koj tsis tau sau ntawv phem rau tib neeg los, los yog tias koj twb active koj qhov two step verification ces koj twb xauv kab ces koj tus YouTube no safe lawm no mas yom. Ces yog koj pheej mus sau ntawv phem lub li no rau neeg no ces koj yuav mag qhov no thiab na, koj yuav tsis check qhov no, ces koj txhob mus sau ntawv phem rau lwm tus na. Yog tias koj sau ces koj yuav muaj strike na, koj yuav community guideline, koj yuav ua tej yam tsis zoo tsis yog ces koj mag qhov no thiab os. Ces koj yuav pom li no na yom, ces thaum koj twb pom qhov no ne, ua ntej koj yuav qualify meej nyiaj koj yuav tsum muaj 1000 tus tib neeg subscribe, koj yuav tsum muaj 4000 xuab moos. Ces qhov xiav xiav no yog qhov yuav qhia koj tias yog koj muaj txog no lawm pob los yog txog no txog li cas ces koj thiaj paub na, ok. Ces thaum koj ob qho no puv nkaus check kiag ob tug maim ntsuab ntsuab yam hauv qab no lawm ces koj mus apply, nws yeej qhia koj step by step ces koj cia li mus apply ces koj cia li tau nyiaj xwb na. Ces yog thaum twg koj tau nyiaj lawm no ces nim no YouTube mam li kom koj set koj tus account es lawv mam xa nyiaj tuaj koj. Ho tam sim no ib yam li koj nyuam qhuav tau li 5 6 dollar xwb no ces YouTube tsis tau kom koj set koj tus account, koj yuav tsum tau li 100 dollar los pom los yog 99 dollar na, ok. Ces txawm tias lub hli no thiab lub hli tsawg hli los kav liam li, yog koj tsis tau ntau 100 dollar ces YouTube tsis tau xa nyiaj tuaj rau koj na, ok. Ces koj xav paub ces koj check li no xwb ces nim no thaum koj qualify tag lawm lauj, ob qho no puv tag tib si lawm ces nws yeej muaj qhov tias get started no na, ces koj mam li mus apply xwb, nws yooj yooj yim li ntawd xwb na yom. Ces koj mam li mus saib ces kuv twb ua kuv cov tag lawm ces kuv kuj tsis muaj qhov los qhia nej tias yuav ua li cas, tab sis thaum koj mus check koj pom li no tag lawm ces thaum koj mus ua ces koj yeej muaj step by step na yom. Yog koj tsis paub lus koj tsum nrhiav ib tug neeg kom paub lus pab koj thiab es koj thiaj tsis ua yuam kev na, ok. Ces qhov no yog qhov nej yuav los check na yom. Ces yog tias koj xav tias notify me when I'm eligible na yom, ok, ces koj taum li no ces thaum twg koj eligible ces YouTube yeej xa email tuaj rau koj thiab os. Ces kuv xav qhia rau nej tias ua ntej nej tus YouTube nej yuav ua kom tau nyiaj tau content, make sure tias koj paub koj ua dab tsi na yom, make sure you know what you doing. Koj paub tias koj tus email yog tus twg, lawv yuav xa qhob qhuam li cas tuaj rau koj, koj yuav tau nyiaj li cas, make sure koj paub tej no na, koj ua koj thiaj tsis yuam kev os. Yog koj cia li tau los ua koj meej nyiaj los koj tsis paub tias koj tus email yog tus twg, koj tsis paub how to check everything lawv xa dab tsi tuaj koj, ces koj yuav tsis tau nyiaj ib yam nkaus li ntawd na. Yog tias leej twg ho tsis tau paub set up koj tus account koj tsis tau paub li no los koj kuj sau ntawv rau kuv noog tau kuv thiab na, ok. Ces hnub no kuv los qhia nej check li no xwb es yog tias koj nyiam kuv qhov video no thiab no ces pab share, pab like thiab subscribe rau kuv qhov channel, kuv tseem yuav ua video ntau tshaj no ntxiv tso rau hauv no na, ok. Ces li no xwb os, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, bye.